se disait que le monde, malgré ses bosses, ses routes pleines de trous, restait encore un endroit où l'on pouvait rire sans regarder derrière soi. On prenait le métro, on sortait d'un boulot trop long, on achetait du pain, on parlait d'avenir, comme si la vie n'était pas si fragile que ça. Et eux, ceux qu'on a perdus, ils faisaient pareil, rien de spécial, rien d'extraordinaire, juste vivre, et c'était déjà beaucoup. Puis les secondes ont explosé, quelque part dans une rue, dans un marché, dans un train, dans un stade, dans un café. Ça change selon l'histoire, jamais selon la douleur. Toujours ce bruit, toujours ce froid, toujours ce nom, pas ça. Les regards qui cherchent, les mains qui tremblent, les questions sans réponse. Le monde se penche, tu sens qu'il va tomber, et t'as rien pour le retenir. Et cette colère, pas une colère pour détruire, non. Une colère qui serre, qui brûle, qui demande juste pourquoi eux, pourquoi encore, pourquoi l'innocence. Les jours d'après ont tous la même couleur, un gris qui colle, un silence qui casse. On replie les couvertures trop lentement. On oublie de respirer, on cherche les voix qu'on n'entendra plus. Le monde continue, on lui en veut un peu. On voudrait qu'il s'arrête, ne serait-ce qu'une minute pour dire excuse-nous. On a perdu quelqu'un. Laisse-nous le retrouver en paix. On se rattache aux photos, aux messages qu'on relit trop souvent, aux vieux pulls qui gardent une odeur aux mains qu'on aurait voulu serrer plus longtemps. On devient gardien, protecteur, mémoire vivante, et dans le cœur, ça se remplit de douceur et de douleur en même temps. C'est étrange, c'est humain. On n'en veut pas au monde entier, on n'a pas cette haine-là. Mais on refuse l'oubli, on refuse l'indifférence, on refuse que ceux qui détruisent se croient plus forts que ceux qui aiment. Alors on allume des bougies, on pose des fleurs, on chante un peu trop faux, on parle, on pleure, on se serre, on se relève. On écrit les prénoms